mieszkałem w pewnej wsi. A więc wołam do mnie psie i już pies odzywa się. Potem wołam chłopsa psa i już mam przy sobie psa. A gdy powiem cicho leż, leżę ja i pies mój też. Kiedy dłoń wyciągam doń, grzecznie liszę moją dłoń i zabawnie szczerzy kły, choć nie bywa nigdy zły. Gdy psu kość dam, pies ją zsie, bo to są zwyczaje psie. Gdy pisałem wierszyk ten, pies u nóg mych zaparł w sen. Potem wstał, wyprężył grzbiet, żeby z nim na spacer szedł. Idźmy razem ja i on, pies przestraszył stado wron. On ujadał, a ja nie, pies i tak rozumie mnie. Pies rozumie, bo ja wiem, jak rozmawiać trzeba z psem.